哎呀妈逼的，细听啊！嗯。嗯。嗯。My mum was cutting onions and the kid is sitting there like crying. Oh, you okay, darling? It's okay. Quavo, ready? Help. Go. Got it? Yes. Good boy. Hit it. Hit it, Quavo. Mãe, olha que eu faço pra trabalhar todo dia de manhã. Vê se eu aguento uma coisa dessa.哎呀妈逼的，细听啊！嗯。
That's right. Eita, doido, santo caralho. Que porra é isso, meu irmão? no, no. Assis. Check. Ai, filho, tá de castigo.
咪咪，咪咪你也太可爱了。Is this your elbow or is this your elbow? Stay. No, no. Ella va bien.
vai que eu faço pra trabalhar todo dia de manhã. Vê se eu aguento uma coisa dessa. Saltadinho. Eu acho masticado, né? 哎呀，王给你。哎呦我的妈！上小鸡，好，小鸡起飞，好，去后面上，你在这上不来，找你的凳子，好，小鸡去开门，开门，好，开门进去，关门。哎呦我的妈！ Kiss your cat and record their reaction. His face. Oh, no, no, no. Quavo, ready? Help. Go.
Good boy. Hit it. Hit it, Quavo.哎呀妈逼的，细听。no. Go. Hey. Let's take it with me. Whoa! Oh, no.
think I like this their life. What's the point of anything? NANI?! Si vuoi la corrupzione. NANI?! No.